de François Fournier, cette rencontre poétique, car c'est un chemin que nous avons créé qui s'est initié en 2023 à Grenade, avec précisément, c'était François Fournier qui représentait l'association des poètes, l'association des poètes français, donc magnifiquement représenté par François Fournier. En décembre, juste après, nous sommes venus, plusieurs poètes de Grenade ici à Paris, où nous avons eu une deuxième rencontre. L'année dernière, nous avons eu une troisième rencontre avec l'association qui s'appelle Française Européenne. Rencontre européenne de poésie. Avec Joël Comte-Taillasson et son épouse Florence. Donc ça a été un bon moment poétique également dans le cadre du festival de poésie que nous organisons tous les ans avec Pégon Volquez qui est présent également ce soir ici, que nous organisons depuis la Maison de France. Donc je vous remercie de votre présence et puis je ne peux pas garder plus longtemps la parole parce que nous sommes très nombreux, vous êtes très nombreux et c'est vous les protagonistes. Merci beaucoup pour participer à cette rencontre. Donc Carmen Medina Juarez, présidente du Cercle des artistes européens. Bonjour. Alors, comme nous sommes ici entre personnes qui aiment la poésie, je vais vous lire quelques vers en français et après en espagnol pour nos amis de Grenade. Bienvenue, poètes, amis des mots et des mondes, français et espagnols, unis sous une même onde. Ce soir, dans l'éclat de l'ombre et de la clarté, nous marchons aux côtés de Lorca, en vérité. Dans le souffle du duende, au rythme des voix, la scène devient chant, la douleur devient soie. Grenade nous regarde et Paris nous entend. Le verbe se fait pont, vibrant et incandescent. Que l'olive et la rose mêlent leurs parfums, que les langues se croisent, que dansent les refrains. Ici l'Espagne et la France en une seule lumière font de la poésie un instant de prière. Bienvenue à vous tous, passeurs de feu sacré. Ce soir, Lorca vit, car vous venez parler. Bienvenidos, poetas, amigos de la palabra del alma, franceses y españoles, unidos por la misma arma. Esta noche, entre sombra y luz compartida, caminamos con Lorca, con su llama encendida. En el soplo del duende, el compás de las voces, el silencio se hace canto y el dolor broche de flores. Granada nos contempla, París nos oye al pasar. La palabra es un puente que empieza a vibrar. Que se mezclen la rosa y el olivo en su esencia. Que los idiomas se abrazan con amor y presencia. Aquí Francia y España, bajo una sola estrella, hacen de la poesía una oración tan bella. Bienvenidos, guardianes del fuego que no muere. Esta noche Lorca vive porque ustedes lo quieren. Un académicien poète, Pedro Henriquez. On l'applaudit très fort. Merci Françoise, je suis enchanté. Ce poème, c'est un grand poème. Très difficile, il est très connu. Mais j'espère que mon cœur c'est fort pour dire la poésie. A las 5 de la tarde
Eran las 5 en punto de la tarde. Un niño trajo la blanca sábana a las 5 de la tarde. Una espuerta de cal ya prevenida a las 5 de la tarde. Lo demás era muerte y solo muerte a las 5 de la tarde. El viento se llevó los algodones a las 5 de la tarde. Y el ósilo sembró cristal y níquel a las 5 de la tarde. Ya luchan la paloma y el leopardo a las 5 de la tarde. Y un muslo con un asta desolada a las 5 de la tarde. Comenzaron los sones del bordón a las 5 de la tarde. Las campanas de arsénico y humo a las 5 de la tarde. En las esquinas, grupos de silencio a las 5 de la tarde. Y el toro, corazón arriba, cuando el sudor de nieve fue llegando a las 5 de la tarde, cuando la plaza se cubrió de yodo a las 5 de la tarde. La muerte puso huevos de herida a las 5 de la tarde. A las 5 de la tarde. A las 5 en punto de la tarde. Un ataúd con ruedas es la cama a las 5 de la tarde. El toro ya mugía por su frente a las 5 de la tarde. El cuarto se izaba en agonía a las 5 de la tarde. A lo lejos ya viene la gangrena. Trompa de lirio por las verdes ingles a las 5 de la tarde. Las heridas quemaban como soles a las 5 de la tarde y el gentío rompía las ventanas a las 5 de la tarde. A las 5 de la tarde. ¡Ay, qué terribles 5 de la tarde! Eran las 5 en todos los relojes. Eran las 5 en sombra de la tarde. Nous recevons Adolasson Elvira, qui est traductrice et docteur en philologie. Vous dire que, évidemment, c'est un très long poème et je ne pense pas que ce soit le moment de faire la traduction en français. Enfin, je vais quand même vous dire quelques mots. On l'a fait après. Ah, on l'a après. Parfait, parfait. Enfin, vous dire tout simplement, pour ceux qui ne comprennent pas tout l'espagnol et tout ce que vient de nous lire Pedro Enríquez, ce llanto por Ignacio Sánchez Mejías, c'est-à-dire Pleurs pour Ignacio Sánchez Mejías, est une élégie écrite par Lorca en honneur de son ami, le matador Ignacio Sánchez Mejías, mort d'un coup de corne dans les arènes de la ville de Manzanares. Le poème est composé de 4 chants, on a écouté le premier chant, de 4 chants, la mort, le coup de corne, les adieux, la vie. Et ces 4 chants reflètent la douleur de Lorca et son admiration pour la grandeur de son ami en tant qu'être humain et en tant qu'artiste. C'est un chef-d'œuvre de la poésie espagnole qui dépasse le monde de la tauromachie pour devenir un chant à l'amitié, à la mort et à la grandeur de l'esprit humain. Alors en tant que traductrice, je veux simplement vous ajouter une phrase. Il existe plusieurs traductions en français de ce poème, dont celle de Fabrice Melchior, qui réussit à garder l'essence poétique et le déchirement du poème espagnol. Merci. Et nous avons le plaisir de recevoir Jean-Pierre Dejoux, trésorier de l'ouvre-boîte à poèmes,
une belle association, un très bon chanteur. Merci de ta présence, Jean-Pierre. Je l'ai entendu, ne me quitte pas. Ah, il ne va pas nous quitter. Il a chanté à merveille. Il chante très bien. On va voir. Très bien. Quand les hommes vivront d'amour, il n'y aura plus de misère, et commenceront les beaux jours. Mais nous serons, mon frère, quand les hommes vivront d'amour. Ce sera la paix sur la terre, les soldats seront troubadours, mais nous serons morts, mon frère. Dans la grande chaîne de la vie, où il fallait que nous passions, où il fallait que nous soyons, nous aurons eu la mauvaise partie. Quand les hommes vivront d'amour, il n'y aura plus de misère, et commenceront les beaux jours. Mais nous serons morts, mon frère, quand les hommes vivront d'amour. Il n'y aura plus de misère, peut-être songeront-ils un jour à nous qui serons morts, mon frère, nous qui aurons un mauvais jour, dans la haine et puis dans la guerre, chercher la paix, chercher l'amour, qu'ils connaîtront alors, mon frère. Dans la grande chaîne de la vie, pour qu'il y ait un meilleur temps, il faut toujours quelques perdants. De la sagesse ici-bas, c'est le prix. Quand les hommes vivront d'amour, il n'y aura plus de misère, et commenceront les beaux jours. Mais nous serons morts, mon frère. Il faut le relire. Je vais lire en espagnol, je vais dire mes poèmes et Françoise, elle va lire en français. Objetos perdidos. Traiga su boleta. Elija el olvido o la alegría. No deje de visitarnos si en esta noche siente como un estilete la espera. Nunca cerramos. Decídase. La vida es lo que sucede. Traiga a su cuerpo, aunque el alma le duela. Tenemos de regalo un poema de Benedetti y en el adiós sentirá una lágrima de miradas nuevas. Esto es un contestador automático, pero no dude. En esta oficina encontrará lo que un día perdió, tal vez la voz de su memoria, la certeza de lo inesperado, la clave de su existencia. Service des objets trouvés. Objets trouvés. Apportez votre reçu. Choisissez oubli ou joie. N'oubliez pas de passer si vous sentez à cette heure l'attente comme un stylet. Jamais nous ne fermons. Décidez-vous.
La vie, c'est tout ce qui se passe. Apportez votre corps, même la mort dans l'âme. En cadeau, nous avons un poème de Benedetti, et dans l'adieu, vous sentirez une lagune de regards nouveaux. Vous êtes sur répondeur, mais n'hésitez pas. Dans ce service, vous trouverez ce qu'un jour vous avez égaré. Qui sait, la voix de votre mémoire, la certitude de l'inattendu, la clé de votre existence. Génesis. Puse nombre a la mañana, cuando las sombras aún invaden de melancolía los aleros, un manto de misterio envolviendo las rosas de los vientos. Puse nombre al origen del alba, cuando un lago primigenio cruza los bosques infinitos, un océano dormido de luz, abriendo heridas de arena. Puse nombre a todas las cosas como un niño cuando crece y extiende desnudas las manos más allá del límite de la mirada. Inocencia primera de lo cercano. Nombré palabras que nunca mis labios antes pronunciaron y aprendí el lenguaje de la distancia. Pájaro, río, viento. Y conocí que todo era bueno. Fue entonces el segundo inestable, un sueño nocturno ajeno al silencio. Dije tu nombre, amor, y se crearon la risa y el llanto, la vida y la muerte, la alegría y el olvido, el cielo y el infierno. Genèse. J'ai donné nom au matin, quand les ombres envahissent encore de mélancolie les auvents, une mante de mystère revêtant la rose des vents. J'ai donné nom à l'origine de l'aube, quand un lac primordial traverse les bois infinis, un océan assoupi de lumière ouvrant des blessures de sable. J'ai donné nom à toute chose comme un enfant qui grandit, étendant nu ses mains par-delà les confins du regard, innocence première du tout proche. J'ai nommé les mots que jamais mes lèvres ne prononcèrent. J'ai appris le langage de la distance, oiseaux, rivière, vent, et j'ai vu que tout cela était bon. Ce fut alors la seconde instable, un songe nocturne, étranger au silence. Je dis ton nom, amour, et furent créés le rire et le sanglot, la vie, la mort, la joie, l'oubli et le ciel et l'enfer. Viaje. El sol se oculta. Estoy preparado. Los mensajes son del fuego. La noche aún resiste. El ángel es el secreto. Los colores quiebran el azul. Los pájaros anuncian el paso del viento. La poesía se orienta hacia el misterio. El viaje es el camino. Digo, Federico, y amanece. Voyage. Le soleil se cache, me voilà prêt. Les messages sont le feu, la nuit résiste encore. L'ange est le secret. Les couleurs brisent le bleu. Les oiseaux annoncent l'envol du vent. La poésie pointe vers le mystère. Le voyage est la voix. J'écris Federico et c'est le jour. Léo Ferré, le bateau espagnol. J'étais un grand bateau
descendant la Garonne, farci de contrebande, et bourré d'Espagnols, les gens qui regardaient saluaient la Madone que j'avais attachée en poupe par le col. Un jour, je m'en irai très loin en Amérique, donner des tonnes d'or aux nègres du coton. Je serai ce bateau pensant et prophétique, et Bordeaux croulera sous mes vastes pontons. Qu'il est long le chemin d'Amérique, qu'il est long le chemin de l'amour. Le bonheur, ça vient toujours après la peine. T'en fais pas, mon ami, je reviendrai. Et puisque le voyage forme la jeunesse, je te dirai, mon ami, je vieillirai. Brassadier de Rancien, voyant sous les tropiques, m'en reviendrai un jour, les voiles en avant, porteur de blé nouveau, avec mes coups de trique, tout seul mieux qu'un marin, je violerai le vent, harnacher l'Espagnol, remontant la Garonne, m'en reviendrai chez nous, éclatant de lueur, les gens s'écarteront, saluant la Madone, en poupe par le col, et d'une autre couleur. Qu'il est doux le retour vers l'Espagne, qu'il est doux le retour vers l'amour. Le bonheur, ça vient toujours après la peine. T'en fais pas, mon ami, je reviendrai. Et puisque le voyage forme la jeunesse, je te dirai, mon ami, à ton tour. À ton J'invite Elena à nous rejoindre. C'est une surprise. Elle avait une envie brûlante de nous dire un poème. Je n'ai pas résisté à la faire venir. Merci beaucoup. Alors voilà, je voulais lire, au moins parce que c'est un peu long, morceau d'un poème. J'ai eu un ami, mon meilleur ami, le meilleur que j'ai eu, qui était de Grenade et qui était très ami de García Lorca. Et alors, lui, García Lorca, lui a écrit un poème pour lui, un poème un peu classique et dur, qui s'appelle Damas et Amnon. La luna gira en el cielo sobre las tierras sin agua, mientras el verano siembra rumores de tigre y llama. Por encima de los techos, nervios de metal sonaban, aire rizado venía con los balidos de lana,
La tierra se ofrece llena de heridas cicatrizadas o estremecida de agudos cauterios de luces blancas. Tamar estaba soñando pájaros en su garganta al son de panderos fríos y cítaras enlunadas. Su desnudo en el alero, agudo norte de palma, pide copos a su vientre y granizo a sus espaldas. Tamar estaba cantando desnuda por la terraza. Alrededor de sus pies, 5 palomas heladas. Amnón, delgado y concreto, en la torre la miraba. Llenas las ingles de espuma y oscilaciones la barba, su desnudo, iluminado, se tendía en la terraza, con un rumor entre dientes de flecha recién clavada. Amnón estaba mirando la luna redonda y baja, y vio en la luna los pechos durísimos de su hermana. Amnón a las 3:30 se tendió sobre la cama. Toda la alcoba sufría con sus ojos llenos de agua. La luz maciza sepulta pueblos en la arena parda o descubre transitorio coral de rosas y dalias. Linfa de pozo oprimida brota silencio en las jarras. En el musgo de los troncos la cobra tendida canta. Amnón gime por la tela fresquísima de la cama. Hiedra del escalofrío cubre su carne quemada. Tamar entró silenciosa en la alcoba silenciada, color de vena y Danubio, turbia de huellas lejanas. Tamar, bórrame los ojos con tu fija madrugada. Mis hilos de sangre tejen volantes sobre tu falda. Déjame tranquila, hermano. Son tú los besos de mi espalda, avispas y vientecillos en doble enjambre de flauta. Tamar, en tus pechos altos hay 2 peces que me llaman, y en las yemas de tus dedos rumor de rosa encerrada. Los 100 caballos del rey en el patio rinchaban, solo en cabos resistía la delgadez de la parra. Ya la coge del cabello, ya la camisa la rasga. Corales tibios dibujan arroyos en rubio mapa. Oh, qué gritos se sentían por encima de las casas, qué espesura de puñales y túnicas desgarradas. Por las escaleras tristes, esclavos suben y bajan, émbolos y muslos juegan bajo las nubes paradas. Alrededor de Tamar gritan vírgenes gitanas y otras recogen las gotas de su flor martirizada. Paños blancos enrojecen en las alcobas cerradas, rumores de tibia aurora, pámpanos y peces cambio. Violador enfurecido, Amnón huye con su jaca. Negros le dirigen flechas en los muros y atalayas. Y cuando los 4 cascos eran 4 resonancias, David, con unas tijeras, cortó las cuerdas del arpa. Un plaisir. Et que va-t-il nous jouer? Ah, alors là, C'est une surprise. Surprise. à toi de jouer. Les guitares jouent des sérénades que j'entends sonner comme un tocsin, mais jamais je n'atteindrai Grenade, bien que j'en sache le chemin. Dans ta voix galopaient des cavaliers
et les gitans étonnés levaient leurs yeux de bronze et d'or. Si ta voix se brise, voilà plus de 20 ans qu'elle résonne encore, Federico Garcia. Voilà plus de 20 ans, camarades, que la nuit règne sur Grenade. Il n'y a plus de prince dans la ville pour rêver tout haut. Depuis le jour où la Guardia civile t'a mise au cachot, et ton sentier d'enquête de l'aurore s'apprête déjà. J'entends monter par de longs corridors le bruit de leurs pas. Voici la porte grande ouverte, on t'entraîne par les rues désertées. Ah, laissez-moi le temps de connaître ce que ma mère m'a donné. Mais déjà, face au mur blanc de la nuit, tes yeux voient dans un éclair les champs d'oliviers endormis et ne se ferment pas devant l'âcre lueur éclatante des fusils. Federico Garcia, les lauriers ont pâli, camarades, le jour se lève sur Grenade. Dure est la pierre, et froide la campagne, garde les yeux clos. De noirs taureaux font mugir la montagne, garde les yeux clos. Et vous, gitans, serrez bien vos compagnes au creux des lits chauds. Ton sang inonde la terre d'Espagne, Federico. Les guitares jouent des sérénades, dont la voix se brise au matin. Non, jamais je n'atteindrai Grenade, bien que j'en sache le chemin. Jean Ferrat et Claude-Henri Victor. Françoise Souchet et Adoration Ledbira. Bon, alors nous allons réciter un poème de Lorca, très connu, et je vais le faire en espagnol et Françoise va le réciter en français. Voilà. Romance de la luna luna. La luna vino a la fragua con su polizón de nardos. El niño la mira, mira, el niño la está mirando. En el aire conmovido mueve la luna sus brazos y enseña lúbrica y pura sus senos de duro estaño. Huye, luna, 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 si vinieran los gitanos harían con tu corazón collares y anillos blancos. Niño, déjame que baile. Cuando vengan los gitanos, te encontrarán sobre el yunque con los ojillos cerrados. Huye, luna, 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 que ya siento sus caballos. Niño, déjame, no pises mi blancor almidonado. El jinete se acercaba tocando el tambor del llano. Dentro de la fragua el niño tiene los ojos cerrados. Por el olivar venían sueño y bronce los gitanos, las cabezas levantadas y los ojos entornados. ¡Cómo canta la zumaya! ¡Ay, cómo canta en el árbol! Por el cielo va la luna con un niño de la mano. Dentro de la fragua lloran, dando gritos los gitanos. El aire la vela, vela. El aire la está velando. En français. Romance de la lune. La lune vint à la forge avec sa robe de nard.
L'enfant la regarde, la regarde. L'enfant ne cesse de la regarder. Dans l'air, tout commotionnée, elle bouge ses bras, la lune, et montre, lubrique et pure, ses seins d'étain tout durs. Va-t'en, lune, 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 car s'ils venaient les gitans, ils feraient de ton cœur des bagues et des colliers blancs. Petit, laisse-moi danser. Quand ils viendront les gitans, ils te trouveront sur l'enclume, tes petits yeux clos. Va-t'en, lune, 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 déjà j'entends leurs chevaux. Petit, laisse-moi, ne piétine pas ma blancheur amidonnée. Le cavalier approchait, battant le tambour de la plaine. Dans la forge, l'enfant a les yeux clos. De l'oliveraie venaient, bronze et rêve, les gitans, la tête haute et les yeux à demi clos. Comme elle chante la chouette, ah, comme elle chante sur son arbre. Dans le ciel s'en va la lune, tenant l'enfant par la main. Dans la forge, il pleure, poussant des cris les gitans. L'air la veille, l'air ne cesse de la veiller. Commence le pleur de la guitare, de la prime aube, les courbes se brisent. Commence le pleur de la guitare, il est impossible de la faire taire. C'est un pleur monotone, comme le pleur de l'eau, comme le pleur du vent sur la neige tombée. Il est impossible de la faire taire, il est inutile de la faire taire. Elle pleure sur des choses lointaines, sable du sud brûlant qui veut de blanc camélia. Elle pleure la flèche sans but, le soir sans lendemain. Le premier oiseau mort sur la branche. Ô guitare, au cœur à mort blessé par 5 épées. Empieza el llanto de la guitarra. Se rompen las copas de la madrugada. Empieza el llanto de la guitarra. Es inútil callarla. Es imposible callarla. Llora monótona, como llora el agua, como llora el viento sobre la nevada. Es imposible callarla. Llora por cosas lejanas. Arena del sur caliente que pide canellas blancas. El
Llora flecha sin blanco, la tarde sin mañana, y el primer pájaro muerto sobre la rama. Llora monótona, como llora el agua, como llora el viento sobre la nevada. Es imposible callarla. Llora por cosas lejanas, arena del sur caliente que pide camelias blancas. Él llora flechas sin blanco, la tarde sin mañana. Y el primer pájaro muerto sobre la rama. Oh guitarra, corazón malherido por 5 espadas. Et nous poursuivons avec Caroline Canella, le llanto. A las 5 de la tarde. Eran las 5 en punto de la tarde. Un niño trajo la blanca sábana a las 5 de la tarde. Una escuela de cal ya prevenida a las 5 de la tarde. Lo demás era muerto y solo muerte a las 5 de la tarde. El viento se le dio los algodones a las 5 de la tarde. Y el óxido sembró cristal y níquel a las 5 de la tarde. Ya luchan la paloma y el leopardo a las 5 de la tarde. Y un muslo con un asta desolado a las 5 de la tarde. Comenzaron los sones del bordón a las 5 de la tarde. Las campanas del arsénico y el humo a las 5 de la tarde. En las esquinas grupos de silencio a las 5 de la tarde. Y el toro solo corazón arriba a las 5 de la tarde. Cuando el sudor de nieve fue llegando a las 5 de la tarde. Cuando la plaza se cubrió de yodo a las 5 de la tarde. La muerte puso huevos en la herida a las 5 de la tarde. A las 5 de la tarde, a las 5 en punto de la tarde. Un ataúd con rueda es la cama a las 5 de la tarde. Huesos y flautas suenan el sonido a las 5 de la tarde. El toro ya mugía
quarto se erizaba de agonía. A las 5 de la tarde, a lo lejos ya viene la gangrena. A las 5 de la tarde, trompa, delirio por las verdes, ingles. A las 5 de la tarde, las heridas quemaban como soles. A las 5 de la tarde, y el gentío rompía las ventanas. A las 5 de la tarde, a las 5 de la tarde. ¡Ay, qué terribles 5 de la tarde! Eran las 5 en todos los relojes. Eran las 5 en sombra de la tarde. Et nous avons le plaisir de recevoir Annie Leroy, animatrice de nombreuses rencontres poétiques, pour une traduction de Le Liendo. Le titre en français est Le coup de corne et la mort. À 5 heures du soir, il était juste 5 heures du soir. Un enfant apporta le blanc linceul à 5 heures du soir. Le panier de chaud déjà prêt à 5 heures du soir. Et le reste n'était que mort, rien que mort à 5 heures du soir. Le vent chassa la charpie à 5 heures du soir et l'oxyde sema cristal et nickel à 5 heures du soir. Déjà, lutte la colombe et le léopard à 5 heures du soir et la cuisse avec la corde désolée à 5 heures du soir. Le glas commença à sonner à 5 heures du soir. Les cloches d'arsenic et la fumée à 5 heures du soir. Dans les recoins, les groupes de silence à 5 heures du soir. Et le taureau seul, le cœur offert à 5 heures du soir. Quand vint la sueur de neige à 5 heures du soir, quand la reine se couvrit d'iode à 5 heures du soir, la mort déposa ses œufs dans la blessure à 5 heures du soir. À 5 heures du soir, juste à 5 heures du soir. Un cercueil à roue pour couche à 5 heures du soir. Flûtes et ossements sonnent à ses oreilles à 5 heures du soir. Déjà, le taureau mugissait contre son front à 5 heures du soir. La chambre s'irisait d'agonie à 5 heures du soir. Déjà, au loin s'approche la gangrène à 5 heures du soir. Trompe d'iris sur l'aine qui verdit à 5 heures du soir. Les plaies brûlent comme des soleils à 5 heures du soir et la foule brisait les fenêtres à 5 heures du soir. À 5 heures du soir, aïe, quelle terrible 5 heures du soir. Il était 5 heures à toutes les horloges. Il était 5 heures à l'ombre du soir. Recevons José Manuel Darro, qui nous vient de Grenade, Pedro Riquez, comme adoration. Merci de ta venue. Merci. Bonsoir. Le premier poème, c'est Luna Grana. Ah, excuse-moi. Canta la luna de gas
caza, cautiva suspira a su pesar. Es testigo de historias que la noche va a llorar. Bombas en el camino, lechuzas sin olivo. Una mujer se despide y muere, la esperanza también. Corazones heridos, una ración de plata, certero tiro, vidrios en el aire, espectros en desvelo, rosas que hieren como agujas, caballos en duelo en la noche negra. Ora la luna de Jerusalén, un gato ahita en la cúpula de una iglesia. Un niño suspira y llora mientras su padre contempla la huida de la esperanza. Herreros forjan en éxtasis de hambre ataúdes que esperan cuerpos sin arterias. La luna, débil cómplice, mira cómo el silencio los amortaja. En medio del fuego feroz y la ancestral locura de dos razas hermanas, un abuelo susurra amor. El astro testigo calla y derrama una lágrima. Qui chantent ensemble un duo de chanteurs, de poètes, Claude et Franck Viguier, qui sont aussi délégués de l'association de Louvre-Boîte à Poèmes. Ils font de très belles choses, ces deux amis. Alors, pour introduire la chanson, on va vous dire à deux voix El crimen fue en Granada. Poème de Antonio Machado. Et en écho de ce poème, vous aurez aussi une chanson. Se le vio caminando entre fusiles por una calle larga, salir al campo frío, aún con estrellas de la madrugada. On le vit avançant au milieu des fusils par une longue rue, sortir dans la campagne froide, sous les étoiles, au point du jour. Mataron a Federico. Cuando la luz asomaba, el pelotón de verdugos no osó mirarle la cara. Ils ont tué Federico quand la lumière apparaissait. Le peloton de ses bourreaux n'osa le regarder en face. Todos cerraron los ojos, rezaron, mi Dios te calma y salva. Muerto cayó Federico, sangre en la frente y plomo en las entrañas. Ils ont... Que fue en Granada el crimen, sabed, pobre Granada. En su Granada. Ils ont tous fermé les yeux. Ils prient. Dieu lui-même ne te sauverait pas. Et mort tomba Federico, du sang au front, du plomb dans les entrailles. Le crime a eu lieu à Grenade. Vous savez, pauvre Grenade, sa Grenade. Se le vio caminar, labrada amigos, de piedra y sueño de la Alhambra, un túmulo al poeta, sobre una fuente donde llore al agua, y eternamente diga, el crimen fue en Granada, en su Granada. On le vit s'avancer, élever, mes amis, dans l'alhambra de pierre et de songe, un tombeau au poète, sur une fontaine où l'eau gémira et dira éternellement, le crime a eu lieu à Grenade, sa Grenade. Tout ce que l'homme fut de grand et de sublime, sa protestation, son chant et ses héros, au-dessus de ce corps et contre ses bourreaux,
À Grenade aujourd'hui surgit devant le crime. Et cette bouche absente et l'orca qui s'est tue, emplissant tout à coup l'univers de silence. Contre les violents tourne la violence. Dieu le fracas que fait un poète contu. Un jour pourtant, un jour viendra, couleur d'orange. Un jour de palme, un jour de feuillage au fond. Un jour d'épaule nue, où les gens s'aimeront. Un jour comme un oiseau, sur la plus haute branche. Ah, je désespérais de mes frères sauvages. Je voyais l'avenir à genoux, la bête triomphante et la pierre sur nous, et le feu des soldats portés sur nos rivages. Quoi toujours ce serait par atroce marché, un partage incessant que se fonde la terre, entre ces assassins que craignent les panthères, et dont tremble un poignard quand leur mal a touché. Un jour, pourtant, un jour viendra, couleur d'orange. Un jour de palme, un jour de feuillage au fond. Un jour d'épaule nue, où les gens s'aimeront. Un jour comme un oiseau sur la plus haute branche. Je désespérais de mes frères sauvages. Je voyais l'avenir à genoux. Quoi toujours ce serait la guerre, la querelle, des manières de roi et des fronts prosternés, et l'enfant de la femme inutilement né, les plaies déchiquetées, toujours des sauterelles. Quoi le bagne toujours et la chair sous la roue, le massacre toujours justifié d'idole, au cadavre choqué, ce manteau de parole, le baillon pour la bouche et pour la main le clou. Un jour, pourtant, un jour viendra, couleur d'orange. un jour de palme, un jour de feuillage au front. Un jour d'épaule nue, où les gens s'aimeront. Un jour comme un oiseau, sur la plus haute branche. La vie. La vie, ce pouvoir, ce volcan, cet intime irrationnel vouloir, la vie, si sensible, si fragile, si belle, ce remous à peine visible dans le temps, et pourtant ce vacarme, ce tonnerre sous le ciel, cet exploit d'une reine devenue cri, devenue danse, triomphe de savoir qu'elle est calice d'une pensée, berceau de la tendresse, abri de la délicatesse. La vie, source d'éclosion, mais aussi de destruction pour atteindre la chair, atteindre la lumière et la beauté qu'elle porte. La vie, ce mystère, ce combat, cette voix depuis ton sang, depuis l'instant où tu as dit oui à l'espace, oui à franchir le vent, oui à donner la vie. La vie, en ce jour de retour sur la terre, m'a dit de poursuivre son cours, de tracer un parcours,
pour qu'elle soit pour toujours, toujours le présent de l'amour. Lorca était pianiste, aimait la guitare, le feu du flamenco. Et j'ai envie de lui dire, pour tous ces mots qui chantent de poésie, oui, Lorca, tout est musique. Du bruissement d'une herbe légère au battement subtil d'un pétale de rose. Musique le soleil dont tâtent les reflets. Musique le gravier qui crisse sous les pas. Musique le silence composant la pensée. Tout est musique. Du chuintement de l'eau qui scintille en rêvant, au délicat baiser des lèvres qui se donnent, du frisson clair d'une herbe qui chuchote, au tintement discret d'une perle de pluie. Le tonnerre est musique, ténèbres de Wagner, Guernica de Pablo, jusqu'à l'enfer de Dante. Tout est musique, d'un sourire feutré au grand rire annonçant le retour du printemps. L'humour même est musique, en rythme et contretemps, cadence et galopade. Quand bien même on fermerait les yeux, nos cils en mélodie traduiraient l'émotion de chaque instant qui passe. Or parmi toutes symphonies, ce qui demeure pour moi la plus belle harmonie est l'ondoiement fragile, au cristallin reflet d'un seul regard d'amour. Et nous avons le plaisir de recevoir un poète que j'aime beaucoup, un bon poète, Serge Carbonel. Un vrai plaisir. Un texte que j'ai écrit en hommage au flamenco, flamenco Andalousie, Lorca. L'Andalousie est Nîmes, ma ville natale. L'Andalousie est Nîmes, son terre de corrida. Porfia flamenca. Mes idées étaient pleines de doutes, ta tête d'illusions, d'illusions grandes et pures dans ce monde trop dur, et tu pleurais souvent. Quand je t'ai vu pleurer, j'ai cru devenir fou. Oh, ma femme enfant, oh, ma femme rebelle, tes regards sont des cris, une bête à terre, et tes regards font mal. Sur nos cœurs arrachés que se rejoignent encore mes lèvres et tes lèvres, je veux ton corps ouvert, arrache donc les grilles de ton couvent moral. Avec mon blanc de Camargue, je tends sous la fenêtre, au sable fin tout proche où chantait ma guitare, nous partirons vêtus comme colombes rouges. Je ne blâme personne qui devient fou d'amour, car il m'a rendu fou et ça m'a fait du bien. Que la cigale chante, que chante la cigale. Quel est ce bruit de vent qui chante couvrant la cigale? Mon amour, stoppe-le et dis-lui de se taire. Fais chanter la cigale et chante à la fenêtre le matin, à l'aurore, quand je vais au travail. La justice et les amours sont grandes, tu le sais, aucun pinceau pourtant n'a jamais su les voir. J'ai voulu regarder et voilà ma douleur. Dans un Rhône d'amour nage une belle femme, son amant sur la rive la surveille, l'appelle et la femme prend peur et la femme se noie et les pleurs de l'amant forment des tourbillons. Que m'importe pourtant d'avoir des soirs de doute si toi tu les respectes et que nos voix s'accordent. Je ne veux point de loi, mes lois ce sont mes actes. Ah, les lois de l'amour sont des aiguillons d'or. La bouche me fait mal, me fait mal, me fait mal, à force de crier ces mots qui sont d'amour. Je crie si souvent fort que mes tympans sont morts et que je n'entends plus la douleur qui m'étreint. Alors je crie ma ville et je crie mon pays. Alors je pleure Nîmes et chante mon pays comme le chante Nîmes et
Et Nîmes, c'est ma ville. Quand montent et descendent les cris de la fission, on se voit au café après la corrida. C'est là que se rencontrent les amis de taureau. À Nîmes, tu te peignes. Et le peigne est un morceau de sucre. Tu te laves et ton nez est un œillet de sang. À Nîmes, notre bouche est fermée comme une porte close. Quand on l'ouvre, une salve d'artillerie en sort, car nous avons toujours le cœur sur la balance. Il demande justice et chante sa douleur. Oh, ma femme enfant, oh, ma femme rebelle, navigue dans mes yeux, navigue, je me perds. Ce phare dans les tiens est un phare inconnu. S'il s'appelle déluge, l'eau couvrira la terre, mais elle n'ira pas au niveau de ma peine. Oh, ma femme brebis, oh, ma femme, toi, ma pure, ma mule de pointe, ma jument déhanchée, oh, mon gentil poulain, oh, toi, ma patte blanche, toi, ma petite étoile. Je me veux menuisier pour te faire un berceau. Mes peines de sculpteur sont des peines d'amour, mes peines de l'amour sont des peines du corps. Amour, polichinelle, moi, gendarme rossé. Et toi, tu vois Jésus qui bêche son jardin, qui va, qui vient, qui vit, qui brûle sa couronne d'épines et les cheveux au vent. Oh, toi, tu vois Jésus, ses longs cheveux au vent. Oui, toi, tu vois Jésus dans chacun d'entre nous. Oh, femme de ce monde, oh, femme de mon cri, viens, parle, chante, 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 et rends-moi la raison. Que Franck a mis en musique. Palomas de las Casidas Oscuras. C'est un poème chanté dans son recueil Le divan de Tamarit, qui présageait un petit peu la fin de sa vie. D'abord le dire en français et ensuite on le chante en espagnol. Sur les branches du laurier, j'ai vu deux colombes obscures. L'une était le soleil, l'autre était la lune. Petite voisine leur ai-je dit, mais où donc sera ma sépulture? Dans ma traîne, a dit le soleil. Dans ma gorge, a dit la lune. Et moi qui allais cheminant avec la terre à la ceinture, je vis deux aigles tout de neige et une fille toute nue. Petits aigles, leur ai-je dit, mais où donc sera ma sépulture? Dans ma traîne, a dit le soleil. Dans ma gorge, a dit la lune. Sur les branches du laurier, j'ai vu deux colombes toutes nues. L'une était l'autre, et les deux n'étaient personne. Por las ramas del laurel y dos palomas oscuras, por las ramas del laurel y dos palomas oscuras. La una era el sol, la otra la luna. La una era el sol, la otra la luna. Vecinitas les dije, ¿dónde está mi sepultura? Vecinitas les dije, ¿dónde está mi sepultura? En mi cola dijo el sol, en mi garganta dijo la luna. En mi cola dijo el sol, en mi garganta dijo la luna. Y yo que estaba caminando con la tierra por la cintura, vi dos águilas de nieve y una muchacha desnuda. La
una era otra y la muchacha era ninguna. Aguilitas les dije, ¿dónde está mi sepultura? Aguilitas les dije, ¿dónde está mi sepultura? En mi cola dijo el sol, en mi garganta dijo la luna, en mi cola dijo el sol, en mi garganta dijo la luna. Por las ramas del laurel vi dos palomas desnudas, la una era la otra y las dos eran ninguna. Je connais certainement beaucoup d'Espagnols ici présents. Érase una vez. Érase una vez un lobito bueno, al que maltrataban todos los corderos. Érase una vez un lobito bueno, al que maltrataban todos los corderos. Y había también un príncipe malo, una mujer hermosa y un pirata honrado. Y había también un príncipe malo, una mujer hermosa y un pirata honrado. Todas esas cosas había una vez, cuando yo soñaba un mundo al revés. Todas esas cosas había una vez, cuando yo soñaba un mundo al revés. Et de la Société des poètes français, secrétaire de la Société des poètes français, Roselyne Chevalier. Sociétaire. Sociétaire, mais également secrétaire. Adjointe de Jean-Jacques d'Orge. Voilà. Vas-y. Non, non. Voilà. Vas-y, Un, deux, trois, quatre. Tiré du romancero gitano, en français. L'homme brisé. Le 25 du mois de juin, on vint prévenir à Margot. Tu peux couper, si tu veux, les lauriers blancs de ta cour. Peins une croix sur ta porte et mets au-dessous ton nom, car la ciguë et l'ortie naîtront bientôt de tes flancs, et des pointes de chaux vives déchireront tes souliers. Ce sera dans la nuit noire, parmi les monts aimantés, où les bœufs de la rivière boivent des joncs dans leurs rêves. Commande lampes et cloches, apprends à croiser les mains et à goûter les vents froids des métaux et des rochers, car tu seras dans 2 mois raide mort et enterré. Une épée de nébuleuse s'élève au point de Saint-Jacques, et des flancs du ciel cambré ruisselle un silence grave. Le 25 du mois de juin, il avait les yeux ouverts. Le 25 du mois d'août, il gisait les yeux fermés. Très important, Joël Comte, qui est président de Rencontre européenne Europoésie, une très belle association, suivi
de Florence Taillasson pour nous parler de l'Andalousie. Sous l'angle de Granada et de l'Alhambra. Granada la mystérieuse, l'Alhambra la merveilleuse. Granada la mystérieuse de tes palais et de ta mémoire. L'Alhambra la merveilleuse de ta beauté et de ton histoire. Granada la mystérieuse, tu embellis la source de la Madrasa. L'Alhambra la merveilleuse, tu fais rougir les neiges de la Sierra Nevada. Granada, la mystérieuse, la soie se métamorphose au rythme du flamenco. L'Alhambra, la merveilleuse, l'art brille de l'éclat de tes vases et de tes mots. La Granada, la mystérieuse, les éventails éclatants adoucissent le teint de chaque dame. L'Alhambra, la merveilleuse, les cœurs romantiques font vibrer la lumière de ton âme. Envolé à Grenade, écrin, étincelle volcanique 1. Transport au-dessus d'une mer de nuages aux trajectoires signées. Descente, avec en perspective la douceur du coucher. Et le soir nous accueille et nous ouvre ses bras, dans la chaleur des mots andalous. Chaque instant est précieux. Près de mon prince, je goûte au bonheur de rencontres belles et franches. Au cœur de la vieille ville, bien avant ses 10 marches, la cathédrale en triptyque nous embrasse et nous charme. Au sol, en miroir rafraîchissant son reflet, et notre passage éphémère, et on alerte heureuse. Une femme, une gitane souriante s'approche, nous proposant un bouquet vert aux arômes reconnus. Mais pour nous, pas de chiromancie. Nous préférons les constructions et les itinéraires sincères et purs, avec toutes leurs surprises et leurs enchantements pour nous ravir. Juste, les petits cailloux en composition géométrique et en arabesque, de rue en rue nous accompagnent. Chaque jour est rythmé par le souffle enflammé et tourbillonnant d'une grande humanité. Chaque soirée de partage est emplie d'enthousiasmes offerts au sein d'écrins mauresques et royaux, du pourpre en velours à la blancheur étincelante de palais, entourés d'une nature époustouflante, avec en contrefort de majestueux sommets. Riche de culture plurielle, Grenade et ses protagonistes inspirés ont choisi le chemin de l'alliance, de l'universalité et de la diversité pour accueillir une poésie sans frontières dans l'authenticité bouleversante d'identités inoubliables. Pour l'amour de l'art, du verbe, du sens et de l'intensité, de poètes acteurs, de citoyens du monde aux multiples sensibilités créatrices, et du flamenco, la danse de la vie à la grande puissance et à l'évidence jusqu'à la prise de risque, inspirant le respect. Et si une douce présence nous avait escortés, éclairés, durant ces heures fauves? Le palais de l'Alhambra, la forteresse ocre aux nuances vibrantes en résonance de sa colline sur nous a veillé. Et par la forêt, par le chemin des amoureux, nous reviendrons avec nos rêves d'amour et de paix, malgré un monde entre troubles et guerres, pour nous voir franchir de nouveaux horizons, au nom de la liberté et de la beauté, à la recherche des mots les plus justes, des mots bijoux qui chantent en harmonie au plus près de la vérité, où l'émotion règne en maître. À nos futures découvertes dans cette cité complexe, aux diverses influences. À notre départ, un arc s'est déployé, avec en frise enneigée la Sierra Nevada. José Manuel Taro.
français. La traducción. Huc pictura poesis. Se quiebra luz en lienzos de misterio. Sus sombras besan oro adormecido. El trazo es tiempo, ritmo contenido, matiz que funde el sueño con imperio. El verbo surge en mármol grave, serio, con fuego azul al aire concebido. Un nido en sílabas esculpe olvido, tejido en sol, cadencia y cautiverio. Si el arte es luz que en forma se sustenta, el verso es pincelada que fulgura, alumbra con su sombra lo invisible. Pintar con voz, nombrar lo que se ausenta, tejer el aire en áurea figura, sellando en lo inmoral lo inaprensible. Pintura y verso, sueño tan humano, miramos alto, somos solo voces, sombras que mueren con el sol temprano. Désolée, il n'y a plus de batterie, donc on peut pas le Qu'est-ce finira avec un poème qu'il va lire lui-même en français. Ah oui. On peut applaudir quand même, hein? Ah oui, ah oui. Palabras en la arena. El micro, Pedro. Micro. Efímera es la paz. Faut se mettre bien en face. Enfrente de nous. Palabras en la arena. Efímera es la paz como las palabras en la arena. Escribo en el agua las formas de un limbo, lápiz de piedra, buscando la profunda herida del hombre. Líneas encendidas de luz y esperanza. Una y otra vez escribo señales, me inunda una nube fugaz, bajo el cielo de las gaviotas. Un lamento de olas, la música del profundo llanto de la historia. El abrazo del cosmos, la llama mística del nombre de Dios. Escribo, reescribo, paz, testigo de la espuma, la entrega de mis manos, borrada en cada sílaba. Instante con alas de olvido. Abrazo el destino del hombre, un silencio de sílice, en la playa desierta. El primigenio pensamiento de una tierra en paz. Me alimento del sol y camino en lo incierto. En mis pies desnudos, una flor roja de flamboyán. Configuran las estrías del sueño, el misterio de la semilla. Non. Des mots sur le sable. Éphémère est la paix, comme parole sur le sable. J'écris sur l'eau la forme des limbes, un crayon de pierre qui cherche la blessure profonde de l'homme, les signes incendiés de la lumière et de l'espérance. Encore une autre fois, j'inscris des signes. Un nuage fugace m'envahit sous le ciel des mouettes. Une lamentation de vagues, la musique du pleur profond de l'histoire, l'étreinte du cosmos, l'appel mystique du nom de Dieu. J'écris, je réécris paix, témoin de l'écume. Ce que mes mains apportent, chaque syllabe l'efface, instant comme des ailes de l'oubli. J'embrasse le destin de l'homme, un silence de silice sur la plage déserte, la pensée première née d'une terre de paix. Je me nourris de soleil et chemine dans l'incertain. Sur mes pieds nus, une fleur rouge de flamboyant dessine les vergetures du rêve.
les mystères de la graine. Ella y sus libros. Ella ilumina hilos de sabiduría, dormida en un silencio de madera. Un rayo leve atraviesa las ventanas, adivinando la luz de su presencia. Ella descubre los nombres prohibidos, inunda los aleros de lluvia y niebla. Es un misterio de fuego desvelado, un milagro de gaviotas que regresan. En la ceremonia de los solitarios, ella es como un océano de arena, un río desbordado en la memoria, una hora de armonía en las tinieblas, un pulso latiendo sobre el vacío, el faro del viento embarazando las velas. Ella es un átomo buscando un infinito, la fuerza de las olas siempre nuevas, libre como un vuelo de golondrinas, como una tormenta de raíces eternas. Ella huye por el limbo de los relojes, siempre encendida de palabras proteicas. Ella, amante última y primera, cristal de aire, donde los fantasmas sueñan, en sus labios el enigma del poema. Elle et ses livres. Elle illumine les fils du savoir. Endormie dans un silence de bois, un léger rayon traverse la fenêtre, devinant la lumière en sa présence. Elle découvre les noms interdits, inonde les auvents de pluie et de brume. C'est un mystère de feu dévoilé, un miracle de mouettes qui reviennent. Dans la cérémonie des solitaires, elle est comme un océan de sable, un fleuve débordant dans la mémoire, une heure d'harmonie dans les ténèbres. Un pouls qui bat dans le vide, le phare du vent engrossant les voiles. Elle est un atome cherchant l'infini, la force des vagues toujours nouvelles. Libre comme un vol d'hirondelles, comme une tourmente de racines éternelles, elle fuit par l'impasse des horloges, allumée toujours de paroles protéiques. Elle, la dernière amante et la première, cristal d'air où rêvent les fantômes, sur ses lèvres l'énigme du poème. Bien. Et le premier poème, c'est la traduction de Francis Combes, un grand poète de France, de Paris. Le secondaire, Nelly Roffet. Et le mystère du poème, c'est que c'est une librairie. Elle, c'est la librairie. Nous sommes les livres. Et ce poème, c'est une traduction de Françoise Souchet. Et je vais lire, c'est la première fois en français. Pardon. Je suis l'incarnation de l'esprit de Humphrey Bogart. J'ai reçu seulement ce lundi au parc X. À vrai dire, lui et moi, nous ne nous ressemblons à rien. Mais on sait bien que les choses de l'au-delà soient pas super d'une manière insolite. Merdi, j'ai connu l'esprit de Lauren Bacall. Je viens de regarder la Wikipédia et c'est elle. Je suis sûr. Je me réfère à ma dernière femme dans l'autre vie. Quelques petits changements qui ne m'ont pas empêché de la reconnaître. Je l'ai approchée.
Je lui parlais. Comme ça, tout simplement. Génial. Il faut dire que j'avais auparavant exercé mon regard troublant. Le fait est que nous ne sommes plus un clin d'œil. Il en résulte que maintenant je ne peux plus vivre sans elle. Quoique je ne lui ai encore rien dit de notre véritable origine. Je crois qu'avant, bien avant, nous avons été amants. C'est fantastique. Je suis en train d'apprendre le français pour l'impressionner. Merveilleux, magnifique, voulez-vous coucher avec moi? Aujourd'hui, jeudi, dans l'après-midi, nous avons rendez-vous pour faire l'amour. Nous nous contemplerons, nous caresserons, sans tenir compte du temps, juste partager le plaisir de la sensualité. Rien de plus. Comme dans un film en noir et blanc. Maintenant que je suis Humphrey Bogart, j'ai découvert que le cinéma et Casablanca découvrent la vérité des mensonges. La chanson de Serge Ucheroyo, c'est un catalan qui parle, ça s'appelle Une énorme boule rouge. Ça parle des enfants, donc le sujet est beaucoup plus tragique, mais j'aimais cette chanson et elle est en catalan ou espagnol, mais franco-allirois, bécon les bruyères. Et ça parle, alors il y a le texte en espagnol, c'est pas très long, mais ça parle des enfants qui souffrent. Et Dieu sait si on est dans cette époque, surtout qui souffrent, et puis qui perdent leur sang parce qu'il y a des enfants qui sont morts en ce moment. Si les cada gota de sang, vesada per l'infant, si de chaque goutte de sang versé par un enfant brouillé sous une roselier, jaillissait un coquelicot, la terre plombée deviendrait, la terre ne serait plus bientôt qu'une énorme boule à roger, qu'une énorme boule rouge, qu'une énorme boule rosée, rouge, roja comme le vergogne, rouge comme la honte, qui deoria un porpas les nostro caresses, qui devrait emporter nos visages. Ah, si nous puissions être courage, ah, si nous avions le courage, ah, si nous avions le courage de nous voir. Quand nous passons si nous avions le courage, oh si nous avions le courage,
perdu une femme. Si de chaque goutte de sang coulait sous nos yeux, la terre prête, elle deviendrait une énorme boule à rosée, une énorme boule à rosée, une énorme boule à rosée, rouge, Alors, Lune, ça s'appelle Lune de Grenade. Chante la lune de Gaza, miroir en pénombre, captive, reflet d'une plainte, soupir de douleur, témoin des histoires que la nuit pleure. Ombres qui bondissent, danse infinie dans les âmes s'éteint, et dans sa mort éclot une volonté plus forte que la danse du printemps. Dans le firmament, l'espoir s'effondre. Cœur blessé, éclat d'argent, tir précis, verre en éclat, spectre en veille, les roses lacèrent, aiguilles, chevaux en deuil dans la nuit obscure, un murmure divin. Prit la lune de Jérusalem, un chat fou danse
Sur la coupole, un enfant soupire, désir vibrant, tandis qu'un homme dévore la colombe éblouissante. Dans le tournoiement du ciel, l'espoir s'efface. Anciens forgerons façonnent en extase affamée des cercueils sans lune, charpentiers d'âme, plaintes béantes, artères rompues sans son, faible lune complice qui en silence embaume. Doigt sage du grand-père, murmure d'amour, entre fils rouges, feu intérieur, folie ancestrale en ardeur, féroce astre témoin, un cri éternel.